Ikut dong mainnya. Boleh gak? Emang lu punya gundu? Nih, punya tuh. Resek. Ayo main. Tapi lu kalau kalah jangan nangis ya. Enak aja. Gue mah nggak bakal kalah nih. Punya gue banyak. Ayo main. Ya udah deh, jalan duluan. Pelan-pelan Dut, tahu tempat sempit. Udah nih, gue ulang ya. Gue ulang nih. Kita yang kayak gendut ya. Ayo, Jangan nangis. Ayo, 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 ayo. Lu mah pada curang, itu yang deket kagak ditimpa, ke gue ditimpa. Oh, gue bilang bapak gue lu. Oh, gue bilangin bapak gue lo. Gue bilangin lo biar ditelanjangin. Curang. Cengeng lu, Dut. Orang kalau belum sunat cengeng. Sono lu pulang, kita sunat sama bapak lu. Apaan tuh, Det, yang lo banting, Det? Kenapa lo? Heran kok setiap main sama teman-teman lo selalu begitu pulang nangis, tahu babe capek habis pulang kerja. Emang kenapa sih lo? Pengen disunat, be. Malah disemul. Lu sih ngagetin gue. Udah gede kayak begitu minta disunat. Tahu gue lagi susah nyari duit. Didit malu, be. Diledekin mulu, belum sunat, belum sunat. Pokoknya mau sunat. Nggak mau tahu mau sunat. Emang lo udah nunggu burung lo? Baru sekarang lo minta sunat, Det. Det. Didit banting nih ya. Gile lo, Dot, anak durhaka lo. Ini tahu nggak nih? Ini celengan tabungan gue buat kawin lagi. Semenjak gue ditinggal pergi sama mama lo, ini sengaja gue kumpulin buat gue kawin lagi. Bukan yang buat lo sunat. Sini ke gua. Ah, enggak mau. Sini. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Si Didik kenapa sih nih? Nangis aja. Pengen sunat, Bang. Tadi bilang ke Babe tadi dianya yang pengen kawin. Hah? Mau kawin, Dut? Iya, Bang. Abang aja belum kawin, Dut. Babe lu udah mau kawin lagi. Emang bener, Be? Jadi bukannya gue mau kawin lagi, Den. Ini si Didit minta sunat. Celengan babe mau dipecahin. Ya gue bilang aja buat babe kawin. Lagian udah gede minta disunat, bingung gue kemarin-kemarin kemana aja lo. Ah, ya lu, Dut lu. Bodoh, pengen sunat, pengen sunat. Ah, kepret deh. Udah sini cepetan lu duduk lu dah berdua dah. Ayo kita omongin deh. Dan sian adek lu tuh kayak begitu. Udah yuk. Weh, duduk lu. Lu nangis mulu. Capek gue denger ya. Pokoknya Didit pengen sunat, Be. Kalau nggak disunat, Didit nggak bakal sekolah. Nggak mau. Bagus ya, Dit. Lu nggak mau sekolah, biar ngurang-ngurangin biaya babe aja. Ame lihat, Be, abang, Be. Udah tahu babe lagi susah, Dit. Lu mau minta sunat. Babe lu aja kerjanya di tukang galon, Dit. Oh, ya ampun. Benar kata abang lo tuh, Dit. Gua nggak kayak dulu, duit gua masih banyak. Sekarang babe udah susah. Babe cuman sekarang kerja ngangkatin galon doang, Dit. Udah nggak ada kerjaan lain. Lo nggak kesian sama babe? Oh iya, Be. Di tempat Andi yang dulu aja, Be. Bengkong. Itu murah, Be. Dikasih si kelasnya juga seneng, Be. Wah iya, gua lupa. Emang lo masih ingat tempatnya, Dan? Patokannya sih inget, Be. Cuma rumahnya nggak tahu udah yang mana sekarang. Udah pindah lagi apa enggak, Deh? Itu tahu abang rumahnya. Ayo sekarang aja. Lo apa-apa kayak kucing mau beranak. Mau cepet-cepet aja bawaannya, heran gue. Ya udah babe lihat duitnya dulu dah. Nah duit babe tinggal segini-segininya nih. Hitung itu. Asik. Sunat, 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 sunat. Ini nggak salah, Be, duit kayak ginian semua. Emang tukang sunatnya mau? Udah sini, Dut, abang tukerin dulu. Kagak, kagak, nanti lu beli rokok lagi. Enggak, Iyalah, nggak percayaan banget sama abang. Enggak, lu mah kan gitu Mau orang. sunat kan? Mau. Ya udah sini abang tukerin. Enggak, Bang. tapi jangan beli rokok ya. Yaudah nih, awas lu beli rokok. Ya udah, mumpung abang lu lagi nukerin duit, lu mandi deh sono, Dit. Mandiin, Be, mandiin. Emangnya lu mayat dimandiin? Yaudah deh, Didit mandi ya. Asik sunat. Asik sunat. Mandi sunat. Asik sunat. Asik sunat. Pakai peci dulu. Be, udah siap nih, Didit, ayo berangkat. Gantengnya. Ambil baju koko babe situ tuh. Itu di situ tuh baju koko babe. Ini kan, Be? Ye. Bocah kagak ada adabnya. Lempar-lempar aja. Wih, udah pada rapi. Be, duit udah ditukerin nih. Berangkat jangan. Nggak jadi ah. Udah rapi nih, Be. Masa nggak jadi? Ah, nggak mau, ah. Babe demen banget ngeledekin, udah tahu Didit cengeng. Udah ya, berangkat yuk. Be, Be, anaknya masih di belakang ini. Masih bercanda aja, Be. Ayo berangkat, ntar bingungnya tutup. Yuk, Be. Oh iya, gue lupa, Dit. Astagfirullah. Lu yakin Dan ini tempat bengkongnya? Yakin, Be, kayaknya. Assalamualaikum, ada orang nggak? Demit. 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 Lo pikir gua apaan? Bukan orang. Kamu tukang sunat kan? Iya, siapa yang mau disunat emangnya? Nih, adek aneh. Lu tong yang mau disunat? Emang Iya. ada ya burungnya? Ya ada lah. Makanya minta sunat aja. Udah pada masuk semua deh, biar gua proses ntar di dalam. Ya udah duduk sini pada semuanya. Baby, kenapa lagi nih? Itu tuh, lihat tuh, pisaunya berkarat gitu. Di rumahnya kak, gue nggak tahu sudah ke sini kayak. Ah, enggak. Nggak sakit kok, abang aja dulu disunat. Kayak digigit semua. Atut. Iya, ya, duduk duduk sini, duduk ya. Duduk nggak sakit tuh kata abang lo kan tadi bilang nggak sakit. Atut, Be. Harus berani. Nama lu siapa tong? Didit Kong. Bagus juga ya nama lu tong. Umur lu berapa ya? Umurnya 15. Emang kenapa yang nanyain umurnya kok? Oh berarti cocok nih alatnya nih. Udah sini depan tong. Didit berani ya? Jangan nangis. Udah gede. Iya, Bang. Udah sini dulu. Nah, siap nih. Ini mana burungnya? Mana baunya bau bangke lagi? Gimana mau ada barang lo? Posisi terbalik, Dit. Masya Allah, gue bingung sama adek lo, Dit. Aduh, Buset, keren banget sonoan. Gua nggak muat ini. Nah, ini baru bener. Gua tadi tengkurap, emang gua tukang pijit apa? Namanya juga baru, Kong. Belum pernah. Ya maaf. Be, lu pegang tangannya, Be. Di sini, Kong. Nah, lu pegangin kakinya dah. Yang kenceng. yang ini kok. Ya, yang kenceng ya. Ya. Ini mau disunat mau dikorban sih, Be. Ah, dah ini jadi giniin apa? Lah, di engkong bilang suruh pegangin. Iya, jadi giniin. Ah. Kaki lu tekuk, Tong. Lu pegangin dari sini, Tong. Belum juga diapa-apain lu. Nah, ini baru nongol nih burungnya nih. Tahan ya, Tong. Ini udah cakep nih posisinya nih. Lebat amat kayak hutan ini. Harus dicukur dulu ini mah. Lah iya ya, lebat banget kok. Ya udah, gue cukur dulu dah. Wah, tajam. Bagus dah. Buset. Buset. Gua nggak mau ngencing. Habisnya enak, Kong. Ada. Tahan. Dikit lagi nanggung belum putus nih. Lu lihat cicak lo. Tuh cicak di atas, cicak. Lihat, cicik di atas. Ah, diam, diam, tahan, tahan. Ah. Ah, kelar juga ini. Udah kelar, Kong. Dah. Dan tolong beliin rokok dulu di warung ki sana. Sian cingkong tuh. Iya, Be. Kong, rokoknya apaan, Kong? Kamu nak kretek, tapi nggak tahu aja rokok aki-aki. Rese lu, Bang. Bong, bong, bong. Wah, enak banget tuh. Assalamualaikum. Salam. Ya Allah, Kong, kan udah dibilangin. Jangan minat-minat lagi. Obat aja belum habis, no. Be. Minum obat dulu nih, minum obat. Enggak. Ntar kabur lagi, Babe, ayo, Be. Sakit apaan sih gua? Be, itu kenapa suruh minum obat, Be? Gua nggak tahu kenapa. Maaf nih sebelumnya. Sejak si Nyak meninggal, Singkong udah nggak pernah lagi praktek. Sekarang Singkong depresi, udah lama otaknya kena, keganggu. Maksudnya depresi, stres deh. Iya, Be. Ya Allah, Be, kenapa bentuknya begini sih? Jangan lupa subscribe, like, and share.